kolomma jorao nungkha hankhe khakchangma mano thanda ni bisingo tongo cold drink bazaro painani manthogo tei aboni bisingo jotoni thokukma hingka hankhe cherai tu okra rokni bagui Red Bull hingka hankhe bisino hamjakbaio jotono hinkhe jotoni bisingo hinkhe cherai rok bisino hamjakbaio Red Bull hingka hankhe cherai rok siniya bo kwrwi dugan bazaro thangka hankhe cool drink sobo hapka hingka hankhe fridge khulukka hankhe no Red Bull swkang khojao jesa cherai bo joto dugano hinkhe to Red Bull manthokya phiaba je dugano thangui fridge khulukma logi no Red Bull nojorni bwskango daksa nukha hankhe o Red Bull no fatsa khosanai jephru phano cherai rok hinkhe o Red Bull bisingo tamo tong obo to keno si khopjak bono chung mokol bai bo srai nugui manya chung nungui simi se feel khlai mano tei chini shorir rok pokhorok rok khakchangma thanda ongo hinkhe chung boni bisingo tamo tong yongsa dekhawi tongkha kuksa dekhawi tongkha bwtui tui tongkha tiktiki rok oborok no tui chung chini pokhorogo kisa phano andajak kwrwi phiaba obo kahai invisible wngmani bagui chung kuno phano saimanya kuno phano nugya eba kheba andajak kwrwi je bisingo tamo tong obo haikhe no khoroksa borok cool drink nungmani phiaba cool drink nungphano a jorao bo feel khlaikha o cool drink bisingni kisa jelly type ni yong hai kisa bukugo masakha hinkhe oro tamo tongui Red Bull bisingo emon je tam manui obo abo haikhe masakha sia sit jemon masama hai abo hankhe to bukugo tongrugo phiaba obo hingka hankhe bukugo tongrugya ba silsit hai tongrugya obo hingka hankhe pura kwmawi thango haini bagui borok experiment khainani bagui obono khulugui naikha rawi hinkhe rawi naimani yagulo nukha ar sakao jelly hai tei kwbangma yong hai Red Bull bisingo phiaba jephru khuklaiwi mairogo riwi naikha afro hingka hankhe o jelly hai panda tongmani oborok joto liquid o convert wngwi thangkha hinkhe obo chini shorini bagui bwswk jora tui khotikor eba kheba hanikor wngmana obono norok no nugui akoi uansugui naidi chung obono mokol bai nugya eba kheba nungphuru porjonto saimanya wngnai tamni hinkhe obo mairangbo rima logi se kwmai thango nokbar nangma logi se kwmai thango hinkhe chung nungphuru bo haikhe no sawi manya wngnai can bisingo tongma ba can bisingo no tongruknai obono rawi naikha hinkhe simi se nuknai abo belai kheno kirima sincha health rokni bagui belai kheno side effect wngnai besirbag cherai rok bisi hamjakbugo cherai rokni bagui hinkhe to teba je dangerous obo hai cool drink rok mokol bai je visible lugui tongo obo kahai cool drink no nai okoi nungui mankha hinkhe no kaham obo kahai cool drink je mokol bai nugya invisible sakao printed khaijak obo kahai kwbangma no tongo jemon fruity o kwbangma no complain chung social media YouTube rogo nugui mano thangnai salo angbo ani YouTube channel o kaisa video upload khlaijak no tongo fruity bisingo tiktiki kwthang manmani abono karui bo swkang bonorok nure nugya saimanya tobe afro bo rijak tongo fruity bisingo yong manmani hinkhe abo kahai mokol bai nugya juice ni saimano phiaba mokol bai nugya abo kahai rok no nungya tongma kheno kaham je manui no mokol bai nugui tongo pai bo abo hai rok no nungkha hinkhe belai kheno chanai phiaba ang joto no recommend khlainai abo kahai market ni cold drink rok no avoid khlai tongma kheno kaham besirbag norok chesta khlaidi je real fruits no nogo bahaikhe juice khlai swnamwi man tabuk to kwbangma machine rok bo ongkhorkha o machine ni through tui bahaikhe juice khlai swnamwi nungwi man obo joto no tongo norok online no search khlaiwi paiwi ayang tui nungwi mankha hinkhe no chanai।